Шайлобаев Нургелди Мухаммедович, Каракочак районуна караштуу Капчыгай айыл өкмөтүнүн Терек Суу орто мектебинин 6-классынын окуучусумун. Мен сиздерге аткарып бере турганым Түгөлбек Казаковдун эстелик каттуу чыгармасы. Turmuşta atalardan geçken barışta soğudum geçmedi. Dağlar törerek bir uçum, hava verini tan kavunda, hava verini tan kavunda tepseli. Atalar törerek bir uçum, hava verini tan kavunda tepseli. Turmuşta ağalardan geçtim, barıştan ana kanım